J'ai vécu 100 vies, 1000 vies, une vie, ma vie. Je suis une ancienne belle, devenue grosse, presque vieille, pratiquement invisible. J'ai vécu la négligence, l'amour qu'on achète, la violence, l'addiction. Mais j'ai toujours eu espoir, la petite lueur en dedans qui me disait c'est pas vrai que ça va toujours mal aller. Malgré toutes les horreurs que j'ai vécues, je suis douce. Pas douce dans le sens de tendre, douce dans le sens j'ai pas mis le feu au monde, même si j'aurais pu. Alors si t'écoutes ça, tu vas entendre une voix qui craque, parfois, mais qui ment pas. Tu vas entendre des pensées qu'on garde souvent pour soi, des silences qui en disent beaucoup trop. J'ai créé Sève pour nourrir l'imparfait, pas pour le corriger, mais pour que ça soit quelque chose de vivant. Je préviens tout de suite que je fais peur à ceux qui n'ont jamais osé se regarder en face. Parce que moi, je me suis regardée, sans filtre, sans excuse. J'ai vu la petite fille qui attendait qu'on vienne la sauver, et la femme que je suis devenue à force de comprendre que personne ne viendrait. J'ai appris à tout faire toute seule, à me consoler, à me raisonner, à me calmer. J'ai appris à porter le monde sur mes épaules pendant que d'autres se plaignaient d'avoir une poussière dans l'œil. Et parfois, je suis encore fatiguée. Pas juste dans mon corps, dans mon âme. Mais je tiens bon. Et tant que je respire, je vais parler. Pas pour convaincre, mais pour que celles et ceux qui se sentent seuls entendent au moins une voix qui leur ressemble. Il y a des jours que j'ai tellement donné que j'ai plus rien à offrir, même pas un sourire, même pas une réponse polie. Il y a des jours où mon silence, c'est pas du calme, c'est un cri que je garde en dedans de moi. Un refus de parler parce que si j'ouvre la bouche, tout va sortir d'un coup. La peine, la rage, la déception de toujours être celle qui tient bon. Je suis pas forte, je suis juste habituée. Habituée d'endurer, d'attendre, de pas déranger, de me dire que je suis trop même si personne le dit. Puis à force de me contenir, je suis devenue un réservoir, pas un puits de lumière, un puits de silence. Un puits qu'on vient puiser quand ça fait mal chez les autres, mais que personne vient remplir quand c'est vide chez moi. J'ai été le phare, la bouée, le radeau, mais j'ai été aussi celle qui se noie en silence pendant qu'elle sauve les autres. Et tu sais quoi? J'ai même pas de rancune. J'ai juste parfois un genre de lassitude dans les os. Il y a des soirs où je regarde les murs puis j'entends rien, même pas mes pensées. Juste un genre de vide qui colle au meuble, un silence, pas reposant. Il y a personne qui viendra. J'ai passé des nuits à pleurer sans faire de bruit, parce qu'il fallait pas que ça paraisse. Parce qu'on m'a appris à faire ça discrètement, souffrir sans déranger. J'ai appris à sourire avec les dents serrées, à m'excuser d'être triste, à remercier les gens qui me blessaient, parce que je voulais pas perdre ce qui me restait d'amour, même quand c'était juste des miettes. J'ai accepté de me faire petite, tellement petite que je me suis perdue. Il y a des bouts de moi que je retrouve encore dans les vieux souvenirs où je fais semblant de bien aller. J'ai joué tous les rôles. La bonne blonde, la bonne collègue, la bonne amie, la bonne victime. Mais j'étais jamais moi, juste une version diluée de ce que j'aurais pu être.
si quelqu'un un jour m'aurait dit que je valais plus que ça. J'ai supplié, pas toujours avec des mots, parfois juste avec un regard, un geste, un soupir. J'ai supplié qu'on me voie, qu'on me tienne, qu'on me choisisse, qu'on me protège, juste une fois. Mais j'ai compris jeune que j'étais seule. Seule à boucher les trous dans les murs de mon cœur, seule à nettoyer les dégâts des autres, seule à prendre le blâme pour ne pas perdre le peu d'amour qu'on me laissait. Longtemps dans ma vie, on me laissait croire que j'étais trop. Et que j'étais trop. Trop intense, trop émotive. Alors j'ai appris à être moins, moins visible, moins dérangeante, moins vivante. Il y a des bouts de moi qui sont morts comme ça, en silence, sans aucun drame, aucun grand éclat. Juste une fatigue qui s'est installée dans mes os, qui m'a fait croire que j'étais née pour endurer. J'ai porté les colères des autres sur mon dos. J'ai été le punching bag, la poubelle à émotions. J'ai reçu des mots comme des coups. J'ai gardé le silence comme une médaille. Le pire, le pire, c'est que j'ai eu honte. Honte d'être blessée. Honte d'avoir cru que j'étais digne de quelque chose de beau. Mais même dans mes pires moments, il y avait toujours une petite voix. Pas forte, pas confiante, mais tenace, qui me soufflait encore et encore. Ça peut pas être juste ça, la vie. Ça se peut pas que la vie soit juste de pleurer en cachette dans son char, de survivre à coups d'alcool, de drogue, puis de sourire forcé. La vie, c'est pas juste cette boule-là dans le ventre qui me réveillait dans la nuit, la peur sans nom, sans visage, mais toujours là, présente. Alors j'ai toujours fouillé. J'ai cherché dans tous les livres, dans les thérapies, dans les petits gestes absurdes comme une chandelle, un bain chaud, une promenade, un reliquaire. J'ai cherché des miettes de soulagement parce que le bonheur, je le croyais plus pour moi. Et non, ça n'a pas été une remontée héroïque comme dans les films. Pas de grand saut vers la lumière. Juste des jours où j'arrêtais de couler pour une heure ou deux, mais d'autres jours où je restais prise dans les sables mouvants. J'arrivais à peine à respirer. Parce que quand t'es dans le noir depuis trop longtemps, la lumière t'éblouit. Ça fait mal. Tu veux l'aimer, mais elle te brûle. Alors tu recules, tu doutes, tu rechutes. Le pire ennemi, c'est ton propre cerveau. Parce qu'il retient tout ce qui te blesse, puis il efface vite ce qui te guérit. Il se nourrit de la peur, des jugements, puis des souvenirs horribles. Alors, il faut le rééduquer lentement, comme un enfant sauvage. Faut lui apprendre à respirer dans le beau, à faire de la place au positif, à pas s'enfuir chaque fois que quelque chose fait du bien. Mais c'est pas un combat qu'on gagne juste une fois. C'est un combat quotidien. Un choix, une discipline, une main constante à soi-même, même les jours où on n'a plus la force de se prendre dans nos bras. Oui, c'est long, puis personne ne le dit comme ça. On parle de guérison comme si c'était une ligne droite, mais en vrai, c'est une spirale. C'est un jeu de serpent et échelle. Tu crois que t'en es sorti, puis un matin tu te réveilles,
avec la même boule au ventre, avec le même vide au cœur, comme si tout ton cheminement n'avait rien changé. Puis tu te demandes pourquoi je fais ça, pourquoi je me bats encore, pourquoi je me relève encore, pourquoi j'écris, pourquoi je parle, pourquoi je médite, pourquoi je lis, pourquoi je respire, si c'est pour encore me sentir cassé. Mais c'est pas vrai que rien avait changé. C'est juste que le mal est sournois. Mais moi, je devenais de plus en plus rusée. J'avais changé. J'étais encore fragile, mais juste un peu plus forte. Moins naïve, mais plus douce. J'ai appris une chose que rien ni personne ne pourra m'enlever. Revenez vers moi. Pas toujours, pas facilement, mais je sais le faire. Même quand j'ai les bras en compote, même quand mon cœur bat trop fort pour rien, même quand j'ai plus personne pour m'écouter. Je sais m'écouter moi. Je suis loin d'être souvent douce avec moi, mais je suis là, debout et vivante, en sachant très bien aujourd'hui que c'est pas rien. Il n'y a pas eu de grand miracle, pas de gros show hollywoodien. Juste des petits gestes qui n'ont pas eu l'air de changer grand-chose au début. Apprendre à respirer, un café chaud pris en silence, apprécier le soleil qui se glissait sur mon visage, regarder mes chats, une chanson qui m'arrachait un souvenir, qui me recollait un bout d'âme en même temps. J'ai pas recommencé à croire au bonheur, pas comme avant, mais j'ai commencé à croire en moi, un peu. Pas parce que j'étais guérie, mais parce que j'étais encore là. Parce que malgré tout ce que j'avais traversé, j'étais pas devenue ce qu'on m'avait fait. Je ne suis pas devenue la négligence. Je ne suis pas devenue la violence. Je suis pas devenue le rejet. Je n'étais pas juste une survivante. J'étais quelqu'un, quelqu'un qui avait mal, mais qui continuait à croire. Quelqu'un qui s'était ramassé seul dans le noir et qui avait décidé, à sa façon, de rallumer une petite veilleuse. J'ai compris que le monde ne changerait pas pour me faire une place. Alors j'ai décidé de la prendre, cette place. Pas à coups de poing, pas à coups de cri, pas pour qu'on m'applaudisse. Juste pour exister comme je suis, imparfaite, douce, crue, sauvage, mais toujours là. Encore là. Alors voilà, cette version de moi qui t'invite à t'asseoir un moment. Pas pour te convaincre de quoi que ce soit, pas pour te promettre un miracle, juste pour partager la chaleur fragile d'une veilleuse, celle qu'on allume quand le monde ferme les lumières. Si tu te reconnais, si tu portes aussi dans ta poitrine ce combat silencieux, entre la noirceur qui tire et la petite flamme qui résiste, reste. Ici, on sauvera pas personne. On se tient compagnie. On se rappelle qu'on peut respirer, même quand ça brûle. Ici, chaque craquement d'âme est une racine qui pousse. Chaque silence est une promesse. On n'est pas seul dans la nuit. Bienvenue dans Sève. Nourrir l'imparfait.